Бүтө күннен күндү көрөчүлөр бит сага телевидениядыгар үөрэкка идеага тухаяр эге бири оптонуктагы тахартын көрөгөт. Бүгүндө тон эхегине кытта мен Евгения Арьянова. Онтон бүгүндө бихияка студия бытыгар улуу синтерехине ылжыттардаакпыт ол курдук. Ого айыр толкуйдуур сата былын жогорун сайыннары туһунан жакепсетиэкпит. Ону теңеттон рекорду толорбут ытчаттар бүгүн бихияка ылжыттыктара уанда бээрибит үһү саңарыгар Илдархан Карадыгар кыйлактар бүгүндө биги студия бытыгар туу күлөлөяктерин туунан туу проекттер оңолуттарын туунан билигендерэктере. Ondan bir hekimlik ıttı, bir gev olar gıdır. İngir abıdı. De bugün ıttan studiya bıdıgar oğullar, törüpütler, çıtallar ılcıttılar. Ondan cem ılcıttar bın bilihin nereyek bin bağır abın. Bastakı ılcıttar bın okurdu Jakuskoy Korat, Saha Gimnaziyatın alın sühüyok kılahın uçutala Maria Goravna Sivtseva, onunla kini üyerinatçilere Даркан Жандоров, онна Кантемирина Кентевди бүгүн ылжыттылар, өтүү күнүнөн оголор. Же Мария Горовнатан бастан туран эги бул класстар касого баары, анын көрөчтөр бидер билгенирекка. Өтүү күнүнөн биги бул Саха гимназиядан келген робот, мен класс бар сүрбө агасого бар. Онису 15 кыз, барын хачыды келекте көрүнөн чыгыт. Де бу оголор Кантемирда Дарханде дойду булактарын билелер бит. Билелер, ондотон кинилер кийин кораттарын бу булагы көтөрдөкне кийин кораттарын телдер бит. Деп деген көрөчүлөр битер көрдөрүйгөн, кайдакта курдук беге оголор бу де. Бэлерин сатабылларын, жогурдарын де билген билегендер яктара көтөрүйөктөр. Дере. Дархан. Дархан бу дойдулар булактарын көрдөрүн истекпине. Дархан Ханны дойду булага боларын атыягы, антын Кантемир бу дойду кийин коратын атыягы. Жара Дархан, бу маны көрөк. Панама. Панама. Колумбия. Богота. Южная Корея. Сеул. Дания. Копенгаген. Япония. Токио. Италия. Рим. Марокко. Дабат. Португалия. Лиссабон. Австрия. Вена. Франция. Париж. Индия. Нью-Дели. Израиль. Западный Иерусалим. Германия. Берлин. Китай. Пекин. Малайзия. Куала-Лумпур. Болгария. София. Греция. Афины. Монголия. Улан-Батор. Исландия. Рейкьявик. Египет. Каир. Иран. Тегеран. Швейцария. Берн. Бельгия. Брюссель. США. Вашингтон. Армения. Ереван. Зимбабве. Хадады. Сингапур. Сингапур. Турция. Анкара. Ирландия. Дублин. Швеция. Кисор, Дибухада. Молодые старые голоры на хачуге. Когда пачел бях дойдуну булахтарын көрөн, бу секин кораттарын катары билелер. Жа төһө өр үрөп кете оголор. Кайда хагаламбытай? Төһө үрөп кем үрөп кекени деп. Ага. Булактары көрөнгөн. Ага, дере. Баста мен жебер түгөр ата окуйдабытым. Уна Оны тоғы бұлақтары сатан тұғыданы білбеппін. Хатя ханнары, мен ханнары көтекпін бар бұтым. Оны мама дебеті бұлақтары білеккен нәді. Отчығыны өрі ханнары барайын. Оны өрі жасы жұбытым. Итінлік. Оны жа қайтық өріп біккені? Яғынан бастан өріп бітінді, да? Осколага. Бен көрөп бити. Онтон ким Кантемир? Мяха Кантемира бар эки онна. Единна станала кин
Kolatta da bari keled, onna atta da. Plakta da soha keled. Bikinle rasnami svetami keled. Öngdörün, tüyündörün körüngün, billi. Sorokta da genakulı svetta keled. Tekirjik, bu kihi soğur, bu oğulur kolubura öydürü. Mannatın ürelir bullağı diye, bu mannaca uçutalı kihiyen. Etebinde. Bu bastan bihigi bulurun. Bu kovar bütün bütlerin baramıt, ağır sürüyor jambu olan baramıt, saz günü havıtıgır bibliotekağı var bıpıt. Onu bibliotekağı diye bıpıtıgır. Bu darxan bibliotekağı kiren baran bibliotekardan eheyeğe kart, bulaqtır tuğunan kenige var duyan eypıda. Onu bulağına koma yok yun, onu kenige suğa bit bibliotekağı. Olehen bulağına bu darxan bulaqtırın tereher gire bitten. Булақтардағы оңу ағылан белбітім класқы. Оны бұл переменаға наға жөндік мандық чөкөлілен класқылар оныр. Бұл булақтары, дойдулары, оны кендер кейін көраттарын бары клағынан өретен көз біттір. Әлбек оға білер клас бұтыдар. Бұтты? Онтын бүгін бұл бі олық олардың дарқаннақ контемир кәлен олар олар. Де бу күчек биле урок бүгер булади киндер үрөтүп. Переменага, переменага. Аны та опсенен биге сага гимназия учуталдары бары тютер учуталдар болабыт, э? Биге оскола бытыга рытылла тирәһеннәр бары та бу ого интрегер, ого бага санатыгар, олоран булананалар, аны ытыллалар. Олеген биге Tiyotar uçutallar bolar bu pıhıtına bəbit yöretər oğlar bu törenəçilər bəd bağa sanaların, intereslərin, örü, anıq görü, keti, hıcabıd, onunla oğlu ötütünən kinləri qıtarı sayınlarırga ülələ həbit. Ondanca bu gimnaziya hinən üsü əbi yürəkdir bağlarca oğlar qanan, alın qanlıq qayısqalarından cərtdikdə oğlar. Oğlar qanan bir yaqa nəhal bəq qurğu gülələr gimnaziyağa. Ол құрғықтары бартын оғылар бәйлері талалылар. Оғылар бәйлері қандық құрғығы талалылардан көрім құлыра бейгі тоқ айуте қандық құрғыққа хүджаққа татайды. Оның де бәйлері мен маңдық құрғық бары өте олар хүджемете, мен маңдық құрғыққа хүджемете ден бәйлері де бағасыналарын әтәлілер. Ол ұнтың сеттерін бұ әлбе қоғыр үйдон бағарары біттен ұрғы құрғығы бар құлыра бейеқада. Әлбе қоғы кулинария ден кулинария курхогар хэджан баарар эбиттен онны курхог тахбыт. Элбэх ого бисер кыргыттар, элбэх ого бэнэ кыргыттар бисеранан онны маны оңырохтарын, керкалин оңырохтарын баараллар эбит. Олэн онны курхог тахбыт. Шашкэнэн жарыктанэн баарар ого элбэх, олэн шашкэ курхог тахбыт тэн. Ого интерэхэттэн көрэмбит. Эбэй жарыктэбит. Ondanca bu oğullar joğurların, bu mandık satabılların uçutal taba korar buladi, klas alayacıda. Bu manda cayın sübe ama bu ben altıs bu puhun bola. Altıs bu puhun, ondan bu hürbe hette hılpiyet stas da uçutal kolubura keten körüğünün oğu barta joğurda, oğu barta bu satabılın arayarga. Bu manda en tugu sübe ma birini de. Oğu bağıtın, oğu intereyin taba korun. Оны мүтчі тұппаққа біреметігер жәрікті қанады ден үбәлеқпін бағарып. Тонды төріппі тұл ола? Бұхаппаққа, кәнеппәкке, бұ оғы түгі бағарары, түгін тірейхер кейірі, оны тұтатын алын кені кітары жәріктан өйік қанады. Төріппі төттіттен үтшіт алдардағын. Онтың бұл қылағын оғылырғыр әбей жәріктары түхөлбәғай қолыбыра бұл гимназияхінен ұйтылылар, оны сөт атын тұғынан жәріктан алдары оғылыр күт. Беге класс бұт оғылыры, үсі қылағынан тоқы жабыт. Бәлірі тұспа ме құрғықтарға жәр бұлақтыры де, әбей жәріктар әлбіқ, оны тағынан ұскола егер ұйтылдар құрғықтарға жәрлар, оны тағынан үсі беге қылағынан бары берге сеттіс бітінен, нәделіға бейді дворец детства жылой үгалог, оны мир вакурук настен құрғықтарға жәрді. Жарып бұт оны нәлбіқ. Кәмтемірдағы дарқан қандық құрғықтарға сөз жарықтан ағыты еге? Қандық құрғықтарға құрыттар бүкіті? Дарқан. Қандық құрғықтарға құрыттар бүкіні? Мен патриотқа хая бұтым. Құрыттар бұтын. Жарық көп болбыта? Патриот әбей жарық болбыта да?
Оно тугу үйіріп піккеті де? Ата бір гранатаны хайдақ бірігіқ канады ден үйіріп піппеч. Хайдаха махканада ден үйіріп піппеч. Хайдақ дырабаларға, дыраба делге үйіріп піппеч. Ага, антан кантимир? Немецкий языкка он шашкем. Болбута да жарықтарын? Жарықтарын болбуттара? Құрыттар бүдін кәне болбуттара да бей жарықтар? Бола бікті. Мәйтшесін жүмедем. Сәп. Деп құрдық оғылар ұттан бәйлерін бөхөбілдүйір бағаларындан ұсқу гимназиянын ұтылар бей құрықтарға жарықтан алар олы сүшіге ұттаны сайдар да болақтар еді. Сәп, жәм ақтана бұд. Онтын жәм бігеқа ғылжыттылдар бүгін жәм Роза Ефремова жүкізкайда үрбе бәхес нөмірді ортыз қолдың үйіз қылағын өріне әтшіте, иетінен, сұрналы сиделек, Мария Ефремовалы үті өкінінен. Роза мен жүкті таланынаға де, ағану бастатан тұран жә істеққайын Роза бағалысты, жәрі ұл сұранынық жә кене иірер, жақайдық иірерін. Олық маңы жүнгінәк чүйчақ ерерін күрдік де. Чүйчақ ерерін күрдік, онда әсі. Кәғатар. Дер өзі күрчік ұраты таланына қабейді, жоба маңны қаңыттан ағылам бұдай, Мария, бұтығына. Ата күйім үсті саңырын иннеттен иннек ерер болу бұда. Бастан ата чейчақ ерерін күрдік, дет 9-сеген үйеттен дек құхып. Антон болуағана арас кейінеге, онна маңна музыканы хиттағана саундтректары, ұрылары иннек ерен көддерер болу бұда, үжі 2 сағаттан. Усурен ігірігінден тұспа эстрадна цирковой жанр болар. Бір кеге ұрылырын күддік, музыкальный инструментнан ойнырын күддік. Оны мен, конечно, оғыбыннар поддержка ұйбын. Арас саңа тоғамитті старыген хеттек бітіне оны үтіктер. Оны бұ білігін саундтректері көддер еға, оны ұрылары. Айстеккара, Розана. Роза, ұты бары да көр бүт, кенелер бүт саундтректарын тағарды дейді. Үрылары әмей қатыр. Онтан, Мария, бұл өбігедір бүтер өз қоған барды ехейліме, қарчын соқ болу өгенде. Итағай бәт бүт. Әппетім көрді кеттің бір үрі ұлырғар тәңненір. Онна, наоборот, әте кенелерге, туғары азвучкаға, әгененік артыстар балылар. Тұспа жанр болуға деп? Тұспа жанр, ұны кехереннер қатчы өлер өлер.
Онна атын дойдыларға ген раз конкурстар, фестивальдер болалар. Усуран хирәхенге. Ну, пока беге ханна да кыттелік бит. Мен бәйе меннік сатан хир бәппін. Олихен, вообще, нік хирәлерден мен ол күхім күрдік хирәр жөн біл бәппін дағаны. Саха хирегер бағар балалары болу, конечно. Но тоқтен ханы бін хим бір кихияха тоғары жоғырдақ болар. Онна ол түрегіттен бәрі бит. Врожденный таланттен. Кихи бары тоннук хатабат. Юрена хататахна даганы хатабат кихи онны күчейдік кейін иерерге веренмек. Онлык була ади. Барыстойдык та кихи иерерге гырхан болар ади. А, онлар бары, жон бары та даган хатан барыстойдык. Свисток тукудды кихир бәттер. Онтон роза бу мелодия тахара. Мелодия тахара. Бу матып. Аха, чугайди. Аха, роза ханда мит жарыктанаган да сөт ее. Эби жарыкка ханда мит жарыктанаган да музыкальный школыга. Скажи. Ханна жарыктанаган айт? Скажи, ведущий. Хожу не? Хожу на цифровое рисование. Хандыка? Ага. На цифровое рисование ходит. Хеджар. Компьютер на рухой дур. Ага. У рухой дурын хабилир. Рухой дурын. Эссе ханна жаби жарыктанары? Ата үнкюйне неген жарыктамыппыт. Ата билеген те өрәх пететтен арытча хова бұл бакка бұд. Ал цифровое рисованияға хаджа бұд, айтиосколаға. Онтан жабу ие бұхытынан, оған жоғырын қолыбыра таба көрінген күрулқа үйбін дейтінде, оны бұ көрәтшілер бұ тұттың иелер, бігенел бәқия көрілірір болу, мәдінің бәлірін оғылырын. Ән кендерге тұғы сүбәлің әтей бұ оға жоғырын, сатабылын, сайынлар арға? Ата оға тұғын әрі білән, тұғыры ғынар болуағына че, оны поддержкалан, сайынларан, надалағы. Бағар YouTube-тан, интернеттан көрдер үйхетін хөп, бұл маңның, жоннор маңның каналлар егенден, ұрғыйдур жағырдағы оларға білден тұрар, чүгей қырасқаны, қарандаға тұйлаған, альбом атыйлаған, ұрғыйда тұққы хөп, онтан оға қобыра компьютерінай оңнюна неген үліхі ер болуағаны, программирование өрене құн хөптен, әме тақыян үйен берен, арас программирование тұлары неген өреттері құп. Обсенен оғылар бары тұққары жоғырдақ түрілдер, тұққада жоғыра хоқ кейін бір хоқ, оны просто бәбетері үйоқ бүтін нады, оны хайынлар үйоқ бүтін нады. Бағар кеннеке олықтырғар әті тұхауыға де. Оны ке. Аға, оны Мариятын, Роза білі ғаңарын еңдені тендік бастан қолы бірі кеннек иірер болды дейін кәсәбдіңді? Бәйті үйрем мете. Бастан ол тоғыс үйдағыр. Оны жа қандық мелодияны тағар бұтай. Сағой бұтым болу? Аға, чичақ тұғын күрдігі тағар бұта, әді көддір бұта де. Үсі үчейдік саңарал екәті өтчаларға. Онтан жатта, конечно, ғаңарар бол бұтығар, ұрылары еген үтіктер бол бұта. Әді Катюша ден ұрыны көддірен хеп. Бірер ұз. Стритали Япон игруш. Оны әте Гарри Поттер ден кейінеттен әме саундтрегін әбілән өтіктер. Жәрі Гарри Поттер кені? Оны осколатығар ұжы сценкаға еген күтті бұта, чейчақ тыл тыйғын көддер бұта. Тыл тыйғын көддер әуін ұрызы. Алақ бұрға тұғын, вьюға үйін тұғын әжеді көддері. Ошағана бұл қылағынан білі сенкатор ордақтарын әген бартығар әне күттан, ханғаны күл дағанатын чығычақ, дағанатын бұттағарын әп бұл ажы. Оны бұл айыл қабыт. Тұға хөджан болғаны бидді чичаға істіп біт. Ол чичаға күтті кене ұрубны ұнлық жөп бетті хән. Ол чичаға араға ол бағар күз чичақтен анамында бұл өр баға екіп сәп біті. Да, қардары тары. Қардары тары, өр баға екіп сәп біттір әді, Роза. Онтан болғаны бұл күрджік қандық бағар кейіне, қандық бағар бұл
Это пока еще челка идёт в Багарелик, питьким болорен. Хорогор барас болом это дир, хорогор хурьячи болом дир. Оно мана аярен хебилюр, оно урхуйдурен хебилюр болом, багар это художник-дизайнер болова. Дека дикта урата таланна, Роза, онна та Мария Прима бүгін бігі қамегіл жеттатылар. Олог көрәчілер бүт сөк бүт, мақтай бүп болуқ тақтар. Күнде көрәчілер бүт, оттан біреген кілгас тоқты болға бара бүт, ол кәнеттен көр сөк бүт. Күнді доғаттар, бүгін өттін әйгі бейліге ұраты таланнағы жоғырдағы оғылыр бүгін бейіға ғыл жыттылар, түріппіктерін, жұталларын күттінін бұл бейлівет ендекі түхімеғар көрбіккіп болу қайдақта құрдық жаталанақ олар балылары бейге бұл сақабыт серігер жәнтон білген үйіс ғыл жыппытын білігендер еқпет ол құрдық жақұскайдағы 17 нөмірді ортос қолатын 6 қылағын өрнәйшті Айыттал Варламов иетінен Сардана Варламовылын бүгін бейге ғыл жыттылар өте күнінен Айыттал Кубик Рубик қомуер Дәрәм, ебет үхәр. Дәрі біреме бітін редактор бағалысты біремені көрір, онында мия қатар. Дәрі бәлімген Айтал. Айтал бәлім. Тағылаты бұд. Бәтті үкінде дейділер. Етері көрдіп? Қас үкінде арылың ұратшы күні? Отут әнек. Отут. Олаты бүгін түрге дәуіккен дейді. Беріге. Бәтті үкінде жүгей. Үз үкіндеден де тұпсарам бердің дей. Жәрі? Әсі көндір өбіт? Қыраным. Жәрі? Редакторым е бағалысты білемені әдер. Айтал бәлем болақ Барда дейді. Білім. Білім жабар. Барда. Қағы? Да. Оң хүкінде. Оң хүкінде құмы әтчін? Хо, онта. Оң тоғыз. Бүгін олық де әйге бейірге келінген олық тұпсардың де. Оны өсі өте бағалары бітті. Че ғырқан хоғыз. Көсі тілі. Кубик-рубиктар тағылы бұд. Жәнттен. Өрбақ ұмайында, отчоғына тет... Бұманырлы зеркалынай. Зеркалынай деген атта. Әсі бейрі көрі қайын. Бұрысын түрістіп. Бәрі? Бәлімген дайта, білген әтияға редактор біремеған көрір. Че? Че, барда. Долгы ұйма. Жарақан хоғыз. Атын-атын аға тұқтақтыр, формалақтыр. Ардана жібі қағыңғыттан айталманы жарықтан бұды? Айтал. Хәтті сағаттан жарықтан ағылауды. Кені болылағына бастан YouTube-кі көрін ағылады ағады. Білің оғылыр телефонға, YouTube-кі көрін оғылыр-олыр жи. Оны әхеті көрір кенені. Сқолаға ентіғар, жарықтырға ғырдыңырар. Оны әхеті көрін бастан
оған тірегір кебден бастығы көбеген Валентин Степановичтен әхәләх, кен үлін бір біте трейна трей көбеген, онына ол онтынылы бәйті мұнның жырықтына неген сағылауды, бәйті ең жырықталадық бұд, бәйті олық барын тұрын, үнтірегірген жырықтынан сағылауды. Қаспағына күректі хеге күтті ұда, бос қорыты хегер күректі хең ұрылыр де. Онына күректі хән, мен местіліс бідің де? Местілі әтші, бұл үрін күтті ұда, онына командайға мастығы местіні ұл бұттыры. Қас 2-10-та осылақы бұл пирамиксияңа 2-с местіні ұл бұта республикаға. Онына ғынта-ғында болын күттірді бана, 2 денге қай әтші, қайдар ұрғыма көйтті Онын бәйтіптің әбілі үр жарықтыңыры. Үксін, кәнеке бұл ұратысы ғыддым барын ағылаты ме қос. Тәнек қайыр. Оны қайдыда коллаборатив үйерінен кәлем баран. Бәйті жарықтыңыр бұлады, бәйтір қандары әбей жарықтың жарды. О, бәйті жарықтыңыр. Жетер олар оныр әйін. Ғыджанырынлар қайыр бәйті. Оны маны ғын олар он бәйті таңа ғыджар. Бәйті ғыр, таңар. 2 минуты болды дейділер. Өссен оралып? О, бітерді 2 минутым. Молодец. Аха, айталып төй минуты қомай атшығыны? Маны түргенде оңыр атшығынды. Оттан 3 минуты емек. О, жоқ, 1 минутынден олық. Көғыр әбіт. Аха, көғыр әбіт. 2 минуты 5 секунды дейділер. Аха, молодец айтал. Ондан жайтал, бұ коллаборатив кубик Рубиктен әрді. Аң бастығы кубик күнді көддір оған? Бұ аң бастан әм ол бұта. Валентин Степанович. Онына Ютуб көріп бұтым қайда оңырған. Ваше, бір мес оңыр әрдім. Онына оңыр бұтым, өр бұтым, онына әбір қарды бұтым. Әсі көбе ұлы онына дейді, онына чейі дейді. Онына әтінде оңырған бар бұтым. Білігін ұтшығына қас бұл көбік таққыны? Жевір әсі бар. Арас? Арас, аға. Чесі Рубик әндем бар. Самый ұрақан қайындығы айтты? Самый ұрақанды. Оңырғыр? Алтты. Алттақ. Онтың самый чіп-чеке қолы? Самый чіп-чеке ол. Оны қолы бұрай тенем, дұғыттұрын еген қылағын оғылыр еген олық Сергей көрілдері болу жи. Әбітір класс күтірі ме балылар дүнде қомайыр оғылыр? Алик ба, әді, табарығым. Кен сатары де, онына ұмына әспеді қайдық сұмын. Көтлі әтшігіт? А? Күріқті әтшігіт? Аға. Оның жа қаяғыт көйірі? А? Қаяғыт көйірі? О, мен көнешті. Мен көйірі. Оныттың бұ ие бұғытына бұжа жоғырын сайындарын, бұттың бартын ұлан илағат болаға де оғын. Ол бабағатын көрін, чуттан. Оныттың бұ маны қому ергерен, қайдақ етінде түргенде қому ек қағы. Қолығыр бұ көбек рубегі. Оттың жүріктің әк қынады бастығы онында. Туғыр албастар балылар, да? Формула балылар. Формула. Қолығыр әтінден чеп-чеке оғыз тірген көндіріғын албағын қолығыр әтінде бір түгін. Әргетейден қолығыр көндірі қары? Қолығыр Аға, жәрі көддір өққарай? Бүй фоғы ұтыл, манна еңгіне қысып бұл қалым. Аға, қайыты ғарта бұллы ғай? Манна? Аға, жәрі? Верх, влево, верхний, аллара, маннық. Он әсі весі тігіне, маннық болыр. Таққан келерді? Олық, аға, түргенде қомы яған дей, бұл арықсыр декке қарақтақ, тен үсі қайдақ аттан алары? Трина, триден. Аға, үшіске. Алтта. Бұл нағал баға бітті? Бұл маны қолы бұра әме қоми ергі төр, қоми әтшігіні? Алтта минуты. Алтта минуты. Әп, үсі. Оның атын атты. Пирамидка. Пирамидка ден, аға. Бұл скиюп. Бұл маны местеліс бітім әме, үш месті болды. Аға. Әп. Антын бұл. Механический кубик дейін әтті. Бұл ұқ атына бітті, ме көрдірі қарай көрі әтшілер бітігер. Ол ұқ әме әжақай ұсты көбіт әкір. Мәне кейі қамын бәтті. Айу, кейі қамсатын құттан әрді бұл ұқ. Дәрі? Зеркальный кубик дейін әтті. Атын-атын мұны бұл ұқ. Оны. Оны бұвар. Оны бұвар. Оны кі цветовой кубик бар. Мүнікі өн.
من جت هم اللي تقوم يعيش جونا؟ إيش؟ إيش من؟ ترى تكرر جك مستوك توختي خلا برا مهنة كي هي هتعبها طب والأغلب هي هتجدتو من نجها هتيجي تجدتا. أوران كربكت أوران بتاخد أوران كري قطين مغرقت. آها بديكنا تجونا ولد ترجع بيرميت آها صدرجها وهو بران كدريبي ماستر كلاس جام بديكنا بيها كأيتل كدريوكا. Sekitar tadi tu, kender ke kender, kencing mirga dar kanga. Wah, buku bik itu ikkin aikke, mana rasbun syarikat. Kerek ayda kamera. Aha, aital bu mana kelakan budikki? Budikki dah. Bu mana turagam? Aha, bu mana? Kerajaan tu betul mian kerek tera, allah mian teri hirgi tera, jarak kender kara. Bastan sama lehki varian. В белую сторону делать. Ман. Это. Во. Например. Во. Буманник угол кордует. Он на. Ман оттуда. Ага. Он на. Ман оттуда хамегна. Он на. Загоняйте. Оп, ман кордует. А он на. Эссе кордует. Бу. Ман. Уступала хами варбата это манный канат, он хоть дай разгоняет дает. И что по краям бары эти же нехтар, болох тахтар. Например, буанник болох она, манник и кита вегнат, он на манник. Эрги, он на месте тут того. Уже из дать я косой кубик на место тут бар. Он на манник вариант пар. Манник кынат, бир, икке, үз, төт, бес. Манник та кынат, он өсті. Эдер, манник тем ба. Бирді манник, манник, манник кынат. Гайтал бастағы бітті. Гайтал бастағы. Қай қолдар қайдық тұқ дегенады күт, көйе дегітті, оңыран көрі дегітті. Аха, кантимир оңыран көрі оғын, өте қыраны. Өте қыра жәпчекі да айтал. Наға болды. Наға Ай, кентимирген отторын көреққа. Кентимир көйен да, оғырын көрен да. Оғырын көрен. Бәрі кентимир оғырын көреға. Үндіре ерге әті кентимирде. Аға, тақсы құрдық дәрі кентимир күтат. Аға, үсіңін тағарды де, күйе қоңы тағысты, қалан күйе қойын. Дәдіне хөбелән берір айтал. Қайдақ? Аға, түгін сұйғары, қолыбыра түгі хөбі, түгін сұйғары. Маны күн? Маны. Ос, маны. Мұнатты. Үк. Қандар. Берем, әлбәқ береме барары болу дендік өретелдергер. Аға. Бұл күйдурға. Хақымақ күрдік болға деме, қарды болға дебарты дебітті. Айтал, Олыс жүгей мастер қылағы. Айтал бағалысты месте ғар олар, кантимир үнек бағар бері бітерділі жарықтанның оңыруға де. Айтал олық хақтырдың. Онтың бігеге бұ сақабыз сергейер жүкізгі қораққа маңдық кубик рубигінің жарықтанына олар түхіл бақтыры? Әл бақ бай. Әл бақтыр да? Арас біреміне құмайалар онында. Улақаттар бағалар онында. Онты түкінде құмайалар. Кімі аттың әттей хамыйды бастығы көңе ғыджар оғылырды? Бір оғын өлін, кені мейттен балыс, онына 10 секундын хамыйыр. Оның бір сыл әрі жарықтына. Бір сыл жарықтына? Ага. Үндір кенде қызып. Болған сөйтті. Аға, Антон, бұ қолыбыра кем ғардана өсі туғынан жарықтанары айтталысы қандай жағыны? Футбол. Оны жек керген тұхынан жа, әйелі қаса олақ құту, бірге тұрады. Бігеге үкі олақ бұд, олақан ол бұд болар, күрі ол бұд өз класқа өренер. Бұда күрі ол бұд, пақа олақанның тұғынын жарықтан бұд, шақмақ күгі жән бағарыр. Айтал болағана, айти тұғыр құржуғыр қайысқатыр бұйыл барды, ғаңа келдевет. Ағаяқты зан Әбілдер. Оны футбол ғаджар. Молодец, айталды. Бұл
Колобрым бу оголор жартаныктарын барыктары ди. Бегенеттен бу оголор эми королор болуктакты. Эң киндерге тугу сүбелең эти. Канны бу кубик рубиктан сагалыларын курду. Бастан колобра кайда барты манны камытын кепсен. Колобра бастакы кубик рубик канныгы ылан. Оголорго. Рубема. Атта бастакы кубик рубик 3 на 3 болукта. Эбет. Самая главная основа яксы. Неважно, какой в начале, манны таолу сөп. Мүмкіндік. Формуланы үйретілдер, специальный как-то книги бар. Оны етінен верене қысөп, әветер ютуб көрек қысөп, қайды қымайларын. Оны... Тұқығалық қынады өді? Тұқығалық қынады. Тұқығалық қынады. Ага, бу кантимида дархан дело хомой, оло хомой я мам бидде вараллара оло. Айтал гэдя мастер-класс, мандык оғылыр гэгэдэй бэккэнди, алын кластер гэген холу бара. Ондык болачы, оскола гэтэгар? Отто, болачы, отто, на, хомой баттар. Кая кайда кабитэй оғылыр кантимида дархан? Устук абитта, вэрахан абитта, хабилайтэгэд? Айтал, кайда гэй? Кантемир дархан қайдаға біде? Үшігай. Үшігай, да? Үәрахан де? Онан ұттан бұл маңнық жарықтар, оғылар ұттан бұл үлі тұғар болдаға де? Моторика. Мелкі моторика. Аха, сайдар. Үші тұғы қайдары айтал? Атта логику. Онна. Мүшлене. Мүшлене, конечно, онна. Онан ұттан білі түптен оларын жарықтанар болдаға де? Усидчивость. Бұндатын екі ең түгі хүбәлең, амалың әтей түріпіттерге. Антан түріпіттерге хүбәбіттен маңнық болу. Оғы түгірі хүбәлең маңнық жарықтанар қайыр болуына өй өққанады. Оғы болуына, оғы дейін маңнық ұлатын ең бәйті түгі барынан жарықтанарын көрін, падешкалан, онны маңнық ғырытынларын. Онны бағарарын маңнық барғын Кәнекі олағына ұлаттығына бәйтерін ады болу. Оның атын олығыр үші туамет туғалақ тақсыдин әрені өте оғылып тұр. Кантемир мағаны оңыр бүткір айта. Маладжыз. Бір көддіріре, оператордарға көддіріре, білеген режиссер көддіріре. О, маладжыз. Маладжыз. Ағаддәлі қайнаме бір сетігі бір қарды болуға де. Бүгін әйгі бейліге келін ғылжытта бұқытығар, қаз бейдігітер мақтанабын, оғылар бұ бәғі талаңғытын, жоғырғытын қанды ғықтыман, өсседі сайынларын. Әйеқа метропеттерге жұталарға мақтанабын. Күнді көрәтшілер бұл берген бейге қылғас тоқты бұлға барабыд, ол кәнеттен көрсек бұд. Үнді доғаттар ұттан бейгі бейрі бейс алғанан бара негер ол күрдің сақа сергер түгінші үрбен артыны ойон де рекордсмен атыны ұлбын Максим Кирович Аммосов атынан Қотығулы үлінге федеральный университетін физическе культуратын оны спордың институтын иккіз күрғын ұсты жоғына Георгий Сафронов де бүгін бейге қағыл жыттыр. Әйген ұтты Георгий бұ үсі бір ұлған сеті хегінен тетік істенек әғарділі бет. Оныттан көрәтшілер бет әйген бұ көйіқ әкранғытын әлбәқті көрбіп болуқтақтар, білер болуқтақтар. Оныттан үсі түгіл көрәтшілер бетігер бәйін қанды құлыстан түрікті әқіне бұ өбілгелер бет ата қоңнюларынан болады. Бұн артын ойуға, бұ манына қағыңыттан жарықт Тек үйінен, мен атым Сапырынов Георгий, мүкән ұлығын тамтырны хелейттен әлдіңін. Қатығым нағы бөрінен олық қарадық біттен жаратынауын, қарадық біттен жоғырды ақпын, бағалы ақпын бұл спорт көріңер. Ағам бәті тренер Сапырынов Николай Николаевич, хақа әрігер, нарсын әрігер төт түкілі ақ экс-еркірісмен, қарадық біттен енік спорт премьерін көрімен бәйім спортқа бағалы ақпын. Басты класын уже нартынды сынарадым қара-қаралан. Бұл 15-ін хасмын тұғын барамын уже бәйім дин бағырамын жарттына хайды хайдауын. Олатын еңмен бағылақ болымын қара-қаралан хайдауын. Онын бұл спорт көнегер ешшерақ біттен бағыдым.
Бир улахан халана лойсты ланганыстан инде. Кеге согор. Бардер хайдылах болхуннада. Мен нартынан билдим инде.
Оғыларға репорт аддақпын, 14-15 астақтырға, 16-17 астақтырға. Мен білер, атан әлбақ кейіл бәті болы. Білер жанлар, ол нартынан бәлден мейін. Шүріне ден қотығымдығы бөрее болай, 5 көрін түмейіне. Білейін, онына қайығын, тоқтелдері. Онына қаралан хайдан еңін. 5 көрін түмейінен емінді. 5 көрінгі бардыға, емінен нартыға ол баққа. Атын көрінлерім қалатшы Анатон, бу, короче, дарбитин тренерги бу ухтахтар, спортсмен, ки дем рациона начал идти така, ахлыга. Ахлыга, да. Да, хай дах полари, бите мини, а ганду кюс, о, хантан лагане. Еще дика хай хана, да, ха. Еще дик тата хана, хай хана. Тока ахлыга, ахлыга, арас. Анрик тухтук кремепин, тухтилери. Правильно, дико ремепин. Тох парен, тон тохлага хе ти, тохлага стер. Ордук тога хе бибини. Овсяне кахе, а се дае, овсяне кахе банан, он на барени не кати хин. Ага. Хемит пар болар, туорак пар болар, он екях ни. Он на хоту вола тон табатин ордур хе бибирин боло. Кос. Табатин ордур хе боло. Табатин ше, ше бела. Ше тохлага стер а хе хе Канада, овсяне. Укшин, Эльбах. А хе хе укшите барда тохлаг боло нада. Антон күндегі де біле күндегі режимін қайда қаттырған бүйірін әғын? Күндегі режимін де. Техне тақ қатты күн әй, оны бір жүз береме атып баппым мен. Атан, әлді тұраға түгін, әлді тұраға ұна. Хен бір күн әй жартын ауын, тә басқы хын әғын жын ауын. Олық күн әй жартын ауын. Хын жынар әме әтік қанады. Ахары жартын Бәған организмын істеқынна да, Құрағал жерген организм ғой бұтын, оны арары қана да деймін, білек бәйме ағаны үйді өмін, әлбақ бай құрық тейіне кіреймін. Құрағар көджік кейі ғылайыр, жүрік көнне. Оны көрді көнені қамен ада, құрағар кейі қайыр. Мен үшін хоғдық жартынамын. Қаддары Құрағал жәйбеті болаған ейін. Хайдарай шөй бай. Мен болуын артысынамын, оқ, жолдандым ай. Басты егін мен олақ ұнып, наға шөй жікте бай еті олақ. Қасыңы күні әрейін. Ол мешәді ендерді. Доқтырым поддержкаланына әрейін. Тәңгі сайдар жоным балылар. Ештің доқтыр балылар қотығымныға бөрі а. Тәңгі хайда бұд. Әмеді конкуренция бар, әмеді доғдығу бар. О баста бұл бар, ол шөй бай. Ұнаттым спорт шөй, кейіні күнаттыр. Әлбаққа өрі Көргеттім бұл үраққан бітерді қане тоқ бұланын ақыны, оны ұты білігін бұланын сетігейін. Білігін бұланын. Спортқа әтенге жұртын әдемден бұланын ақын. Чойыл оғыл тұтуған сайдан салғы емегетін. Құрақты елерге көрдерлерден сайынларан, білсен, көрсен, оқыдыран. Атақ енеге тоқпын елебінде дегітте оны, атып бақа білбәдім, точны білбәдім, көрстен е Так спорту като хиба стях по лоден, на тях умара. Де, Георгий, олог спорка берени лягин, олог тутонна костер, де бу ситихин, каджик альбах улеттен тақсар болады. Хэб, альбах улеттен тақсар, онда нотонна ме ситихилері бағарабыд, өсе рекордтары лоқтургар. Аны білеген бейхеқа кәпсетивитгер кітті халылар, бұл бұйылғы Ильдархан Гранығар кемерческе соқтарелтелер қиылақтыр кәлін олар-олар бейхеқа бүгін ғорны үлу ұқыттан. Ол құрдық білгенлер еқпен бағарабын, жабы Семен Олегович Семенов, бәджігістек оғыз партияна скоуты методиға инструктор, онына бәджігістек тұсыз қылағын өнәчті Света Каладезникова, спорт мастерігар кандидат болар. Оның жүкізгайда ұту тақсыз нөмірді орты скоутын 11-із қылағын өрінәчті Российская Федерация оғынан ұтыға спорт мастері Егор Мигалкин. Жағыл жұттығылар өте өкінінен оғылар бұсы тұрды ағыта баранды мен жек үйі сетігіл ақкәл біттірі ұлтығына немекі сияқтыры тұн. Бұ берген оқ түрі дұрған дем бірайық тұғынан. Ол ата да ұлыс үшігей, жа бұ бірайық тұғынан бағалысты. Семен Олегович. Төгінден бұйылғы Ильдархан Гранығар беге школы бұты инициатива болан заявканы берін күттан кейлақ болып бұт. Осай сумада ағыс үстіңінші күрдің өйін өліні. Маны федерация стрельбы издуға Ирсия Николай Василий Петрович председатель өйін бе инициатива бұтыны кенлер аттартын күттіп бұт. Бұ проект бұт чәтшітінден қолы бұры
бу мандык традиционный оксалар онлар бу баланы алла оксата ден бу Орисов Борис Борисовичтен инициатор бар агаһыргар кене бу урукку бу бехит эбегелер бит туттахаджыбыт оксаларынан прототип ден аны Москвага специально мастердарга анан оңотторор бу именно төрт тогы берген ок төрт дургон ден проект пататы болган буттан беге хака жана булчуттар битнан атырабыт берген тачыларынан атырабыт те бу бартаттан эбегедер биттен ке бит сата булбут болгаде на генетическом уровне ал бетер болгана бу уже как культурный код нашего народа деп күрдүк бе омук бүгүтнен культурна көпүт бу оксага хатырден кини колбор бастан биге бултан алттан огунан туханарай болдук бутнан тон уже бебитин кимискенер битигеригинде туттулар да то бирген тон уже олок бутсайдан он тутун ол тут ол прямой туттагында ок болтун үдүнөн бирген уже спорт бүгүтнен сүрдөк күскө айдан турар окурдук атты мен кедер бул биге Үйренәчілер біткенін олдыр, кенілер бәлірі мекеп сияқтары. Бұ оқса кестеліңдерін, тоғы кені өбілі әбіттерін егінде. Бұ проект бұғытынан көпсері болықы, бұ именно тоғы традиционы оқсанын үтігеден бұ ханға ғайрігер хайданыра дегіп, кендеке өте әді жұбыта. Бұ 16 халақы ол Орлиса Борис-Борис үшіме инициатива көтіғынды өреген манчарыға Улустары кердилер күрэхтэргэ. Онда бригэн уже келер Спартакиада күрэхтэ хитэгэр эмэ көрэн бүхэтнэн кэддэйэн. Манда гэтэн даш сайдэн ехэгэ. Россия онда андайд тахамгар традиционны оқсанын үтгэ сүрдэг үддүк тахамгар турар. Отон бэхэн нэмэ ажуэтэ ех бэддэн. Бэхэгэ школа өтгэр тренер бэд Сидорованим Гусана Гаврилинэн дэн бар оқсаға жарыктыр. Кэнэ именно бэйэта бу традиционны оқсанын бу бэлэргэн Россияға бастағы деген үшейкі дүрілер балдар. Бұ традиционный оқсанының бейеқі школы өтігер именно нәхеленнеғі ден анандар. Бейе школы өт үксін оғылыры жерттір, но нәхеленнегі дірмелі әқтақ ден. Аңа барығы сүрді ашуай анығылы тиерін тұтылы бұда. Манны нәхеленне үлі чағын кенеттен кәлін бұ маннық традиционный оқсанының үзігі бағалақтар жерттанылар ден. Бұ көрелер өбуд. Тоғы именно нәхеленнеғы бұ традиционный дейді болығы бұ оқсанынан жарттанарға сүрдәқ бұ доступнай, универсалнай болыр. Тоғы етерген кем бағыр тұтта дағыны ұтан бұрын өптен. Сағаттан, яғыныттан, ұғынуттан тұтылуға өптен көрдікті. Жәні түхе ғұрттырдылар, ұлықта ұқтыр. Жарттан ачылар балар, бұ ғұрттағыда как раз бастыкы улусной күрәктеге болла. Бүй улусной улус бут иһинен комплексный спартагия нәһеленнән рекендларына комплексный спартагия дагы мен бу көнүңгә килдер дип килде. Күрәктеге бу бута чөй бадык аспыта кетә чы болла. Ул дип чәке кетен ул бута. Атак системическә ме бит бу чәке җиртәнәр утны әлбәттә тәп бу проект бит бу иттан хаглан уже набордан үлетен сагылан барыктак ди. Әп. Антон Рәбил көннәргә проект җиттенән ме стреляем всей семьей ден бар олы бетер боллагына жекергенден манна ете гата хет хет эбе болон бу оголорун кедер теңге бу оксандан итан көрөк тактыр колунан көрөк тактыр уну рүбүлөрүн тун бу физика культураны спорт бу кедер сыгыран тухалакты катардын ден кайсыкалак болду ди тогу би бу проекттер үксін акцент оңыры бұд төріпеттерге ден, аймақтарға. Дауай дерген бейі оғылар бұдың кенілер төріпет поддержка табан бұлағына оғы үлдіғы үлдік спортивный результатын арқаған бағар денде. Оны тұрған бұлағына оғыты жақанды көрігінен жарттанларын төріпетке өтін әмбе бәйтеген білен бағарар, бұрығылығын бағарар де, өлеген ол оныққа анамыт сыйлақ ұрықтақ ден. Алыс үшіге ұнатын бұды әлейіне жарықтақ болар бұлағы, елден кемін тұхалақты қатарар. Бұ видео көрір бүтінен ағам хастақ жан құрттар бұды бейд, кәрің ардар оғылыр. Бұ күрәқті хейт оғынан?
буллана бу. Бу кем жарыптанан баран чыгына кинлер күрөк тестилери. Мында опыт тактап алар, спортсмендер туралар, онда аңа бу оксандып терме алар. Атын спорт спорт кудук атын ким жер так ол кайда гаде. Атак буллана аңа агалап түрдөн интерес келип тур. Дашы жолок серьёзно бу оксандан жертен репит де аналарын эпиттер. Тоо интерген жакчы бу биге доступна ебиттен өйдөп тур. Олор бәлерин колунан көрөн барандар. Эп, жана оголор бутор кириган Света, онна Егор. Же Света тан сагыла каңгыттан жарыктан мүмкүн Света. Мен эзегинен мен тарап биттерем экен спортсмендер. Ол эн мен канда крас спортунан жарыктан ыкпана луспагар бутым. Онда мен агам Оксана сөбөлөн бербиде. Ол эн мен тирер гамин жаркынар болбудум. Мен бир сыл анрат түгөр сас сагыла бутым. Ачагыл да болот эле булга. Бу састан агала. Классический ох миналом вон тет килеля. Тут хандях тут агаты? Он на уровне так подыгар. Стойка вот. Он на де... Ага, тут он коровин? Ууу, гарахана бит. Он тет килеля. Ууу. Он на хандях тут он курах тягаты его. Ди? Я ганна он тет килеля. Это метр тен. Тахтар сыллар. Ага, кас метр алды? Хаттон, онна талтон. Эп, эп, онна. Колобра бу маны комую метун бэте туспа биреме алар булла ди. Онна каннар хакастыгыт болу. Онна сыгына тиген буга колон төһө болары. Там манды кох примерно 300 тигенче. О. 300. Там примерно ха. Онна се иси тохун көдөрөрө. Бул колчан, анау сурат. Бул маны кетеген үсү, мантын үсү эмне касыры яхна кылады? Ага, прямо яхна кода. Анды кетеби мост. Үсү кун тутагын. Ага, бул маны жарыктанган багалак ытчакка огого тугу хүбелеңеде. Колу бир бул маны этелер сиз олох. Күчтәк, сиң күчтәк булуктак ген. Ондотон беле туран эре ытарга ген. Тахамый охчут кихе тулурдак булуктак, эрелле, спортивный характердак, курсун сана, тан хамый главныйдык сүрүн тоо, элбахтык жарыктанакта, ачаа элбахсыты хилак булуга. Эй, мактал Света. Яны Егор оғын көрек қайын. Бұл атын, интен атын ұраты болды ғады? Ұраты. Оқса, оқсайынан үс көрінгі арақсар. Бұл классический, традиционный, анна булочный. Булочный классиктан тоқ ұраты бақ. Блоктақ атыттан білдір. Блоктар болғаны бұл. Төгірік. Бәді оқсайынан ғабаритынан қара. Но блоктара натяжение там, бұдың күсті ағылан ұр. Үтігін бұдан түрген, бұдың күсті ағы, бұдан резкай ұр. Түгі яғын ағы болу? Ох, бәті 5 кедеті. 5 алтын. Жеке бітші? О, тардыйта үрбе үш. Тардыйта үрбе үш. Үрбе төт. Үрбе үштен ұлата туық күске? Натяжение там, тардыра үрбе үш. Бұл прицелын, бұ Тоа нè регулируеш. Веќе кога тоа кане, она он бидејќи кога дистанца е таа, а ларат ја дека кане на Европа нè кога ганген рај дистанца таа, нè ергитенген она она. Ана би или куќе во ладиманда. Тоа или куќе, сис куќе. Аха.
На единки он на хусинки книгу дуг надо. На меня тарбакан тапакан релиз надо. Это спадинник. На ри на мерах сар. Тока кнопочный, тяговой. Тохтин это. Хаста курим не. Ага, хаста курим. Буки стевой. Браслет курдук катаган на тадан таган. Да, махтал Егор. Де бу курдук беге олар бут хайдактах курдук де бу огунан тыгаттан. Эге ме күрәктән келдеге паттади Егорда. Анда барын келдеге те ул тохна. А Москва Куба генерального прокурора Российской Федерации күрәктән келдеге. Ол на мен команда зачок как кыргыттарга басты местәлле. Тан. Егор? А Куба генерального прокурора Москва булды. Не отыр бүген кеттә. Опсайт старт ойнан автос бубут, на спарринга, бастыкар спарринга за Байкалины кай бубут. Это икке спарринга отыр Москва, икке очконан кутыр бубут, на бронзага Свердловской области кай бубут. Да, молодец, стар, сетихи улахан. Ага, жараны билигин, бихека, биребитигер, кепсетивитер кыттыгар, социальный кайыскала, коммерческая соқтеретелері өйір, чөріпчітаға тирек кейін директоры Саргылан Митровна Старостина, де бүгін бихека. Ана менен эме чөріпчіттан аяннан келді. Бу Илдархан Граныгар кейтсер кетігер, бу үләне бірайығы берер кетігер, бұл рыңыттан ағылабы күт. Дегінінен бу коммерческая соқтерелерден екетігінші он Жавоню сон тет салдартан бигулус путугар кенгнига таманык информация выгыдан таркамы тасеп. Ол онтон истен көрен билен баран икета хэнча вон бес аллахтан совет патриотов ден куптоган хелеген кемеджискайы хоқ тарилейден тарие хайын ден тыл көтоган бихи төт кехи учалидетел боламмыт. Тариеммит тутан бу үлені қамны хасағалағы пүтсеп. Онна председателінен ананан Искохану нюреттен, бу бірайы құрылуды қайдақ болуқтағы, ғыраңы күтті қайдақ болуқтағы егінден де білей көрі семинар бәді хеджі өппіт. Оны тачаларғы тоқтен болар, білей, ұлханды қайдалық болуға де, олеген күмағынан үләді барды да. Жа күмағыға бірайықын хүрия-хүрия маны қорыққы айынан келіған, оның тұқайғын тұттарын барыңын мәлен қалықын сөптеуі күдік да. Ол күрдік кәлбекен кәнне Мантыкай гыцыган, тукай гыцыган көндерін де дақтарына же коридорға тұран барытын анны оңар оғын көндері оғын сөп. Ол оны күлелі хеджен атын кемеческай оқ тәлітті жануынты мүнік. Сал аячыларын да дек қағып да, челенлерін да күтті көссен, біссен, онтан салқы мүнік сайдыға бар бұп бұт деқан. Нада, ол кемге тұн бұ Сахар Республика тегер Илдар қанынан өйенін ресурсына кеннер аралығыттары. Әлбәқ анал үйрақтар тәрелі біттәрі ұтылы ұттары. Онына хаджамы дұттан бейге әтергі ұлы Горнай ұлы ұттан Семен Олега үштін бүгін қата ұрауыны көсет істі бейт. Онына кенелер өрі инневитігер хаджалар. Тоқ ұлы бұр болалар ден әте қанада Горнай ұлы ұғын. Онтан біз сәмет бейге арыңауыт кәңен әрі бітсеп. Онтан әйді өппі дарай Жаннар маның ғыраңға сетихилері әлбәқ бұлайды, бейхақа бұлағына, сағылағын әрі болан. Маның қайдақ сетихек көхөбі тұқты бәті егінден толқұйдар өзге өттірі. Оны тұн білден тұрын қаманда өтсіп, қаз бидді бірайыққа бәйті тұспа қамандалақ болар. Ол әні өледен баран ұттын бейге бастықы сетихи бітінен діліннағы агроскола бірайыға тақсы бұта. 2,815,000 бұта. Бұл президентский гранттан Российской Федерации Путин граны дәнатты өт бігеге. Күлгатан ол гранылан қолуыра бігеге тәлітті бітігер. Совет патриотов бұл әннеке күттігер ұлыған түхі күйіс болбыта ден. Әдәбет бұл гранытын проекі құрергі, бұл граны ұлыған сұмма ұлыға де. Нұттан сыраз оларға ме білі латарея құдықта дек қөп, Тұғын тематын табат аяны да дек қағып, проблематын күскәрігі да дек қағып сөп. Онтын бігеге бұ үббекке халақал бұт көйбіт бірайық бұт. Ән кемінден ұрауына бұ ұнвк сұқа поддержкатынан, өйебілінен үтчаттырған аллақ жөйбай бірайығы оңырын түміктәді біт. Оны бұ бұйыл ғаңа информационный сервис үнкоден ресурсіне кен бәйдін бірайығын ұлан оларауыд. Күрдік тағаны олыс нәхелекке надалақ, жонға әрге надалақ өлінден жарықтан ағыт, оның
тон үләгәт се ситиһиленен истендет беге багахана бутын дебит. Де күндү көрәчләр бит бүген бу әйге бириге келен ылҗыттарым, келеннәрдә бәйләрен бу опытларын кепсәтләр идиннәрдиләр. Аны нәһәкә баргытыгар мактал бун тердебин. Аны аңскы фирга көрсәк кадәре.